Siyibophe mngqonkho, ibophe Nsuthu ayatshona Molaka. Madoda watsho uMaNtsundu nguNomaxhosa esithi hatsho kamandi le katala mntanam ndiyakuxelela. Siyangena kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngeendawo eniphulaphuleni kuzo V-SFM ngamasiko nesithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Masenze bengumhla wama-20 kwinyanga yomDumba kulo mnyaka wama-2025 singena ke sothula ibotyo injalo njoku sikhahlela kwikumkani zezwe lakowethu inkosi izibonda onozithetyana amaphakathi komkhulu indlantloko zamakhaya bantwana bengulo emhlophe nengulo ebomvu sithi makube sikubeyele kuthetha ubumnyama kuvela ukhanya inkulu intlabi odadobawo omafungashe siyabulisa umlisela nomthinjana sithi makube chosi kubeyele kuthetha ubumnyama kuvela ukhanya gama lam ndingumakhaya ngwakamzamba umntwana ngumngqongolo uNtsundu umgudu unceko uzonda ntshaba ezingazumenzana ndoda inkonjane imnyama iphophe emafini ibuyizofela ekhaya ndibangilunda emandungwaneni oqhosho diyo gunko ndarhana ngamageza angarhalela into yamntu mntanam into zinento zazo singena ke sigcobile ke kungolesibini sizawuncokola ngezinto zakowethu ngoba lokhu thina akukho nto siqhayisa ngayo nesizidla ngayo ingeyiyo imvelo yethu esazalelwa kuyo ke phofu esingahambi siyibamba apha esithubeni ngoba kaloku sithetha ngento zakowethu esizaziyo uba ngaba sazalelwa kumthonyama injalo njoku zikhona kwakoba omkhulu kukanjalo ke siqhayisa sisithi sishukuxa imiba edla umzi kumasiko nezithethe. Ngwasodwa zintshaba zingazumenza nto phofu. Mnqongo ingcawe awuthengi nje ngathi uthenga ibhiya ube soyivula noma sedolophini ufake emlonyeni. Ingcawe yasileza uthenga ingcawe phaa uze nayo kwenziwe noma imbiza kuthiwe hayi uthethe apha endlini namaxhego phaa hayi ubani nanku unyanam uviwe simnikeza nantsi ingcawe yakhe ke ngoku. Nantso ke indlela mphulaphula evukani computer kwekho sabuya singaqali mphulaphula evukani computer ngomvulo beke yangujijiji siphethe umcimbi wengcawa bethu umcimbi wengcawa apha enkqubeni ndatsho ke ndathi hayi sawubuya nawo injalo njoku sibuye nawo mphulaphula evukani computer kwekho madoda umhlobo wam uRhoyi ndamgqibela kulo nyaka kupheleyo injalo njoku nawe mphulaphula uyaqonda uba ngaba uqoba ndamgqibela kudala le ndoda avuyile kamango nguRhoyi sinaye ke kolisuku lanamhlanje sobe ke sishukuxa lo mcimbi wengcawa. Xa sithetha ngengcawa le sithetha ngantoni? Ithini intsusa nentsingiselo ivelaphi? Ngomvulo besijijisana ke ngomcimbi apha mphulaphula sibuzana into yokuba ngabo ingcawa le xa ubungenayo wayoyithenga ke njengoba seyithengiswa xa ubuya ikhona into ekumele uyenzile ngayo okanye uvese kuyombathi xa kukho umsebenzi kanye zikhona izinto ekumele ube kanti uyazenza ngayo ingcawa le kwaye xa ndingenayo nabethu ndiyakwazi uya kuRhoyi uba ngaYirhoyi ndiyibonile le ngcawa yakho intle mani kandiboleke ndisaye emcimbini ngapha emangqongweni iyakwazi ubolekisa imicimbi ke besingena ngayo siyithetha ngayo ke ngomvulo sawungena nzulu kuRhoyi mhlobo wam mandikubulise bhuti ndikunike nethuba loba ubhotise kumphulaphula ekhaya. Mandibulise mntakamngqongo ndithemba into yokubana uyaphila kuyefuna nabaphulaphuli ke bayaphila mntanomhle. Ukuzazisa nje nomafutshane uMasoka lo untanzi uDedenza ndingumi ke ndingumhlalalala ngapha esigangala soka kucendane ke apho ndivela khona kukuzibulisela kwam ke umntakamngqongo. Camakho Rhoyi kwekho sikwamkela ngezandla ezifudumeleyo nawe ndiyakubona uphilile injalo njoku wangena kulo mnyaka kakuhle. Rhoyi andifuni loba siyilibazisa kudala singxangile sifuna ulala sicacelwe masiqala apha xa sithetha ngengcawe le kwayigama layo sithetha ngantoni yintoni ingcawe? Mandiyibenze ibe mfutshane mntakamngqongo kwaye futhi ibe mnandi ngendlela oyibuze ngayo. Ingcawe mntanomhle yibhokhwe yamadoda nditsho ndiyivala kuloo ndawo le. Yibhokhwe yamadoda utsho Rhoyi xa sithetha ngengcawe yibhokhwe yamadoda idibanisela phi ke ngoku nengubo le kuthethwa ngayo xa uthi ibhokhwe yamadoda kakusiphe?
Xa silanda kakuhle wona mntakamngqongo sithetha ngale bhokhwe sibiza ngento yokubana yingcawe. Obu bungcawe bale bhokhwe bulapha embaleni mntanomhle. Ibhokhwe enombala omhlophe ze ibuyithanda ukubana amanqina angatsha amnyama, ithiwe ke igama lokubana yingcawe. Le bhokhwe lena mntanomhle ihamba ngoku ibheke emadodeni kuba amasiko angcamela le nto indoda ebefuduke senziwa ngale bhokhwe. Nkqu nokungcama oku sikwenzela undoda ke mhlawumbi okanye umntana osasanda ungena kwikhabatiso lokubheka ebudodeni, naye ebe ancanyiswa ngale bhokhwe yinye. Kodwa ke asizugxila kuloo nto ngoba ziye zahamba zatshintsha izinto mntanomhle. Seyifika nje mntanomhle ke ngoku apha engubeni ukuphendula umbuzo wakho ngokupheleleyo, ufike ngenxa yombala wayo. Ngoba xa siqwalasela mntle sineengubo esibiza into yokubana yingcawe imhlophe ze ibuye ibe nalaa mbala othande ukuba mnyama phaa emanqineni. Enye ke le singazuyichaphazela kuba ngoku asithethi ngayo ibizwa ngento yokubana licamago, le ithande ke ukuba nemigca liqelanyana wena, kodwa ke yona le licamago ayiyongo ke ngoku le ingcawe. Nditsho ndisehla ke mntanomhle kuloo ndawo, kodwa ke imvelaphi yayo yona ingcawe ngokucacileyo nje ingcawe isukela ebhokhweni. Le bhokhwe lena mntanomhle ibifuduka ixhelelwa amadoda, ze kuthi ngeemini ezithile apho amadoda abanendibano khona abuye ke ngowona mntakamngqongo kusetyenziswa nje kumbathwe ezi mfene zale bhokhwe. Sikhumbule ke into yokubana apha kwaXhosa besifuduka singabantu abangenampahla. Loo nto yathi ke ngoku enye yezinto ezinxitywa ke ngoku kwaXhosa ibe leli fele lale bhokhwe, kodwa lona ke ngoku belikhethekile mntakamngqongo ngoba belinganxitywa nje nanjani na. Bekukho umhla wawumisela ubizwa ngento yokubana ngumhla wengcawe. Ndiyaqiniseka into yoba nawe kona umbone ubana icawe ke ngoyo iyawuthetha into yobana ivela phi, ngoba into ibumila bunjalo. Ngakho ke le ngcawe lena ke ngomntakamngqongo ibinxitywa ke ngoku ngamadoda ekhaya, gxibe mandithi ibisembathwa khona ukuze mhlawumbi mna nawe sivane kakuhle. Ngamadoda ekhaya anemizi nabafazi, khona ukuze ke ngoku athi xa edibene loo ndawo adibene kuyo echube ezitshisa ibunzi, kubonakala into yokubana njengoba bezodibana namhlanje bayanqula kangaxeshanye bachuba izinto mhlawumbi ezo zilapha ekuhlaleni, bangalungisa phi babophe phi bayeke phi na. Sikhumbule into yokubana ke lizwe sithetha ngalo lilizwe lamadoda angaphangeliyo, ngakho ke iindibano ezi bezimana noko naziba nemini ezimiselwa zona. Nditsho ndisehla mntanomhle ndingagabaduli kakhulu. Camago Rhoyi, uza naye kahle. Rhoyi, kulo mcimbi utshoyo ke uba ngaba le ngcawe le okanye eli fele lale bhokhwe laliye libe kanti ngamadoda aye alinxiba kwiimeko ezithile, kubekho loo mhla ubizwa uba ngaba ngumhla wengcawe. Izovela phi ke ngoku? Ngoba loku hayi ngoku iyanxitywa enjalo gxebe, iyombathwa. Ukombathwa oku kwayo ufumaniseke uba ngaba yombathwa xa kukho loo micimbi njalo phakathi kwekhaya, kuthiwa hayi ngumhla wengcawe ngosombatha. Yazovela phi? Ngoba kukho nento endike ndayiva into yokuba ngaba kuthiwa ngcawe kuphinde kuthiwe cawe. Asikho kuloo nto, kodwa ndiyafuna nje eke usirhabulise kancinci kwenzele umntu ongayaziyo, ngoba kubakho omnye umntu ufumaniseke uba ngaba le nto ithethwa kabini. Omnye umntu hayi eli gama lengcawe lithathwe ecaweni okanye eli gama lecawe lithathwe engcaweni. Nje xa unosithela rhabu nje kancinci phakathi kwengcawe necawe, ithini le nto? Mntakamngqongo, mandiyibe kolu hlobo wona mntanomhle. Into esiqalisa nayo siqalisa nengcawe phambi kokubana sibe necawe. Ndikukhumbuze nje kancinci qabaqaba nje le ndoda ibizwa ngento yokubana nguNtsikana esukokwaziwa ke ngento yokubana ligqobhoka lokuqala apha kwaXhosa. Wena mntu wathi wakubona ukukhanya ukuze ke kube kanti namhlanje siphatha imiqunu nezinye izinto siyikhonza icawe. Kwa inkqunu necawe yokuqala ukwakhiwa kwayo yayikwabekwa kwanguye, uvunyelwa ke ngukumkani uNgqika. So ndiza kuthi ke mntanomhle ukuza kuloo ndawo leyo ndithi icawe lena le ndoda siyibiza ngento yokubana nguNtsikana. Into ayenzileyo uNtsikana xa ezama ufaka izinto zasemzini okanye ezama ufaka le nkolo yobuKristu apha kuthi, wathatha izinto wena mntanomhle waziyamanisa nezinto abantu esele bezazi, khona ukuze abantu bangaphambuki kakhulu kwezi zinto. Bathi ababheke engcaweni babheke engcaweni, abanye bathi lena yabo yona into yicawe kuba kaloku ngoye ibiseyinomqunu. Bashiya ngoku bethiyana loo magama kwathiwa bangamagqobhoka abangamathile, kodwa ke eqale yakho kuqala mntanomhle, eqale kwakhokhela ingcawe phambi kobana kube kanti kukho ke icawe. So eli gama lithi cawe, le ndibano yenziwa apha ecaweni isengumsebenzi omnye mntanomhle, nomsebenzi bufuduka uqhutywa ngamadoda engcawe, ngoba bedibana athi udibana kwayo njengamadoda ekhaya kuqhutywa iindaba ezitshisa ubunzi, ze babuye banqule ngaxeshanye bephakamisa ezo zicelo baziphakamisayo ukusa apho ke kumadoda kumathambo lokuthula ngokwehlukahlukana kwabo.
Camakho. Kwekho, Mphulaphuli injalo njoku ndiyafuna siyandise ixesha lisekhona ungabe ushicilela kwenzele ungangeni sele sekuphakiwe kanye uthi ungena sithi sesihlamba izitya ngoku. Uya kusifumana ke pha emnxebeni iyawuba ngu-073 849 1740 073 849 1740. Shiyela umnxeba wakho uyasifowunela apho, kungenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le-voice note sikuve Mphulaphuli ungena thini kulo mcimbi sincokola ngawo wengcawa. Ndifuna sibuyele umva nje kancinci ngoba minintsi imibuzo endiyilungiselele wena mntakarhoyi apha, kodwa ndifuna sibuyele umva kwingxoxo besike sanayo apha nabaphulaphuli ngosuku langomvulo. Yerhoyi, ingcawe kula maxesha sikhoyo, ngoba uyawufumaniseka uba ngaba kuthiwa hayi phaa kudala okanye ngoku seyikhona ke umcimbi wengcawe uba ngaba indoda yayiphuma ngengcawe yayo, ibe ingcawe yayo ezawuthi ibe kanti iyayisebenzisa xeshikweni kukho imicimbi phakathi kwekhaya. Kodwa ngosiyabona amanye amadoda aphuma ngeragi njalo njalo kule mihla sikuyo. Masithi ke ndile ndoda ndiyo ibe ngona ndiyifumanayo le ngcawe ndibe nayo, kuzobakho umsebenzi phakathi kwekhaya odinga ingcawe. Ndiyakwazi uve sike ndithathe le ngcawe ndiyombathe, okanye ikhona into ekumele ndiyenzile phambi koba ndiyombathe? Okwesibini, le ngcawe le xa ndingenayo kube kukho umcimbi phakathi kwekhaya, ndiyakwazi ukuyokuyiboleka komnye umntu onayo uba ngaba hayi ndiya phaa emangxongweni kandiboleke le yakho ingcawe ndiyisebenzise. Kamakhoyi. Mntakamngqongo, inyaniso emsulwa mntanomhle, mandiqale kule yokugqibela indawo. Ingcawe ayonto bekufama mntanomhle yabolekisa. Nje siyivale nje indawo singabe sithetha nakakhulu okanye sicacisa. Qha ke mntanomhle, into esiqhwabile ukhanyo ke mntanomhle sithe sadibana nalo, abantu bayeke ukuxabisa izinto ebekufama bayazixabisa. Ndingene kule ndawo ithi enyanisweni amaxesha amaninzi abanye abantu bebethi bayizuze ingcawe le ngento yobana kube kanti mhlawumbi umntu ubuye esuthwini. Ufanise le nto ke wena mntakamngqongo nesidanga esi, uba isidanga kulapho umntu ebethi asikhululelwe khona uba unganaso ngokuba uyindoda emele uba ungalikhokhela ikhaya okanye ulimele ikhaya ngesiko. Le nto ke ngomnana kamngqongo masithi kweli khabathi sikulo mntanomhle, uphuma enxiwa kunye naye nonkosikazi. Uthi xa uvule eli ngcawa lakho ke ngokube kanti nale ngcawe yakho sowuyithengile njengento yokubana ingcawe lena wonke indoda enomzi kumelezekile into yobana kube kanti inayo, ngoba le nto uyithetha yona iyinene. Yona xa iphuma le ndoda funeka nyhani iphuma iphethe ingcawe yayo igxwayegxeni. Kwaye futhi le ngcawe lena xa umilisela umzi wakho nayo uyakwazi uyikhankanya uyicelele. Xa ungakwenzanga koko kuyanyanzeleka kwabanye ngokwamasiko kathile ba umntu aphinde abuyele umva ayoqala phantsi asilele eyazisa le nto yobana hayi ke mathile, njengomntu ke oba ebekhe wahamba elikhabathiso ndikweli nqanaba lokubana ngoku ndibe yindoda ndithe ke ndawuhamba ndabona into yobana mandizithengelele ngubo yeli siko nam ndibe nayo. Apho ke ngoku mntakamngqongo uyakwazi uba wenze nje sosazisi njengoba uyaxela nje phakathi kwamathile, ibe naloo bheki lihamba nayo. Ya, nantso ke indlela. Ndiyakuva rhoyi, ngamashumi imizuzu Mphulaphuli phambi okanye ibethile phaa intsimbi yesibhozo. Nawe ke siyakwamkela injalo njoku sikunike ithuba lokuba ngaba siyincokoleni le nto, ingabiyo yam norhoyi, siyincokoleni kwakunye nawe Mphulaphuli. Napha kufacebook ke ungasikhangela kuvukani community radio silive phaa, siyazidividiya, uyawutsho usibone phaa Mphulaphuli wevukani community radio kulo mcimbi sincokola ngawo. Kwekho apha ekuhambeni ke siye sibone kule micimbi yengcawe ungayazi neyona iyo. Andiyiqinisekanga ke rhoyi uba ngaba zikhona iindidi zengcawe, ngoba uyafumaniseka uba ngaba xa uye kwenye indawo bona uba ngaba ingcawe le njengoba okanye thina kweli cala ilena imhlophe inemigca emnyama. Ufumaniseka xa kwenye indawo ifike imhlophe inemigca ebupepula ezinye njalo njalo, ufumaniseka uba ngaba zininzi. Yeyiphi eyona ngcawe ukuba ngaba zikhona iindidi singacela usiphe uba ngaba iindidi zengcawe zeziphi? Injalo njoku yeyiphi yayifudulwa isetyenziswa kwimicimbi yekhaya? Cama. Mntakamngqongo, le ngubo esibini abantu abaninzi abayikhankanya njengento yobana kuthiwe yingcawe leyo ke mntanomhle, ayiyongo ingcawe. Yilena ke abantu umntu angayayibiza ke ibiza bhetelana athi licamago. Kodwa ke mntakamngqongo kungenelele ngoku into yokubana iinkqubo zabantu amakhaya aqhuba ngokuqhuba ngendlela ezingafaniyo. Asizubuyela emva ke siyokhangela wona konakala ndawoni na, kodwa xa siyilanda apha wena mntanomhle ngoku encamazana le ibiwiselwe egameni lokubana kuthiwe yingcawe, ibimhlophe mntanomhle ze ibuye ibe nombala omnyama, besingenayo nombala othande ukuba pepulo okanye mhlawumbi obomvu. Ezo zinto zibonisa ucacile ke mntanomhle eyona ngcawe kahle kahle apha yeyiphi.
Kanti ke ngoku namhlanje abantu bayazisebenzisa le ingapha wona mntana omhle wona mngqongo ineminqa ibizwa futhi ngento yokubana licamagu ngoba ngokwendlela eyiyo kahle kahle yingubo leyana yokwamkela icamagu xa kukho lo mntu umhlophe phakathi kwekhaya. Kodwa ke ngoku abantu bayahambe bazibhidise, abanye ke ngoku ezinto bayazithonga athi umntu hayi ndithonge ndimbethe ingcawe ibe inomhlambi inombala omnyama angafuni ukwamkela mhlawumbi inomibala epepule. Nabanye ithi indoda iye ekhaya uyibona iphethe le ipepule ngoba ithi hayi apha ekhaya siqhuba ngalibumila ngolu hlobo. So ndingathi ke ngumntu kamncinci kuloo ndawo ke ngoku kungenelele ulwazi ke ngoku kwaye futhi nokuhlonitshwa kwamathile into yoba naye xa usithi phaa ekhaya emangqongweni siyiqhuba ngolu hlobo andinakho ukuma ngaphambili ndithi hayi ngeli bhunguza lam ndiyabuyisela uba mhlawumbi awelandele into ndiyithethayo. Ngoku sibethwe yiloo ndawo namntana omhle. Kanti inyaniso emsulwa afana nale ngubo le imbathwa ngabakhwetha kuthi zikhona iintlanga ezibheka ngayo exhantini ungayazi into yokubana ke ngoku umnombo wayo ke ngokuba iyotshona exhantini noba ihambe yathini, kodwa bazawuthi xa bekuphendulayo bathi hayi ngokwalapha ekhapha siqhuba ngale kwaye futhi awunanto kwayo. Yeah, so kodwa ke enyanisweni mntana omhle ngokokhangela ke ngoku incamazana le siyibiza ngento yokubana yingcawe umbala wayo uyayixela into yobana kahle kahle yeyiphi le ngubo bekufanele uba sisebenzisa yona xa sisenza lo mcimbi. Kamakho 0738491740 iyawuba ngu-0738491740 mphulaphula evukani community radio shiushicilelo sibambe emnqabeni ntshilo ke ndathi sikunye norhoyi kolu usuku lwanamhlanje siphethe lo mcimbi wengcawe mphulaphuli injalo njoku siyawulala sicacelwe xa kuthethwa ngale ingcawe kwenye indoda apha ibibuza uba ngaba ithi eyintsundu mna ndinento uba ngaba ndisibe namaxesha ndirhalele nje ulala ngayo ingcawe yam. Ivumelekile loo nto uba ngaba xa ndiziva ndifuna ulala ngayo ndiyombathe nje kungekho mcimbi lale ngengcawe yam. Iyenzeka into ebomile olo hlobo rhoyi ngokolwazi lwakho? Yabona wena mna ngqongo indlela abantu abalamkela ngayo isiko wena bhuti alifani kwaye futhi imvakalelo yomntu kungenzeka into yokubana mhlawumbi le nto umbonela kuyo umntu iyamphilisa yena. Xa ndiyithetha ke mntana omhle ngeliphandle ukuze embuzweni wakho andizange ndiyibone into ebumela kunjalo isenziwa, kodwa ke abantu namhlanje xa iva umntu engathi hayi ndingayingenela nje ndisuke ndithi tyadu phaa ngayo xa mhlawumbi ndiphethe lo yeza, ngoba kukho amayeza umzekelo afana nezilawo okwaziyo nje ukuzenzela lona. Xa umntu ke mhlawumbi efuna ukuqinisa into ezibumila bunjalo ndiyathemba into yokubana akanoba nayo ingxaki ukuyithabatha. Kanti usuke ayithathe nje esithubeni athi hayi namhlanje uba ndibuye emsebenzini ndidiniwe ingaze ndisuke ndinabe phaa ngengcawe, hayi mntana omhle andizuyiphendula. Kanti ke xa ephethe lo yeza mhlawumbi ebezenzela loo nto yakhe azenzela yona ingafunisa ikhaya, ndicinga uba fama noko asinode simvale ngaphandle ngoba yenye yezinto leyo ebonisa into yokubana uyakwazi ukulimela isiko. Kamakho ndicela sibaleke ke rhoyi silungise nje ivenkile sawubuya. Camagu mnomhlobo. Selele kufutshane ixesha lepasika kwakhona mphulaphuli, yaye eStrauss kuphathele zonke izinto oyawuthi uzidinge, ingakumbi izinto zoomama zokuya epasikeni. Sinazo izihlangu zamanina ezilungiselelwe i-Easter, ukanti ke sinazo neziketi zasecaweni. Yiza ke mphulaphuli kwangoku ungaphozisi maseko, walala wasala. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Natso ke indlela sabuya ke kwela cala lentengiso ngama-26 imizuzu ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo siphethe inkqubo yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu kolusuku lwanamhlanje sikunye nomntakwethu avuyile kamango urhoyi sincokola ke ngomcimbi wengcawe mphulaphula evukani community radio. uMendi walapha ekhaya uyakwazi ndicela unkosikazi phaa endlini uba kanti hlambeni ingcawe yam. uMendi uyakwazi ukuyiphatha ingcawe abe kanti ude yayihlamba andihlambele ndithi hayi ndiya emcimbi ndiya kwisheshekhu ndicela undihlambele le ngcawe nozukile. Ndiyakwazi ukutsho Camagu rhoyi? Mntana mngqongo xa sithetha ngoMendi nto yakuthi sithetha ngomntu esingathi unxamnye nalo mntu kuthethwa ngaye apha. Ngakho ke mntana omhle uyakwazi uba ukuyihlamba
engazuyembatha nje unako ukuyihlamba. Kwaye futhi umzekelo enye into esingayiphawula lapha engcaweni kubakho icala lingumzantsi kwakho icala liyintloko ngokuba umntu ke funeke esoloko eyinxibe ngolo ndlela bade ke abanye bayiphawule emaxesheni amaninzi. Yiloo nto yenza into yobana ke mntakamnqongo ingamkeleki laa nto yobana usuke uyoboleka ingcawe yenye indoda ongayaziyo noba yeyiphi intloko yangomphi umzantsi. Sithini isizathu sokubana ime ngolo hlobo? Ngoba abanye abantu xa beqhuba imicimbi abayiqhubayo komakwabo banazo izinto abaziqhushekayo wena phaa kwezaa nto zigotyiwe ziphaa engcaweni. So ndizama ukuthi ke mntakamnqongo unakho umntana omhlobo ihlamba ngoba ngumntu oyembathanayo lowo. Andiqondi uba ikhona enye into angenongena kuyo ngaphandle ke kubana sithethe ngezinto ezingezo zakho. Xa ndithethe ngento ezingezo zakho ke sawuthetha ngexhandi, sithethe ngenkundla nakwezinye izinto. Umzekelo icala lootata yabona kapho hayi ke ufuneka ehloniphile, kodwa into edibene nengubo nje namanzi nesepha hayi mntana omhle uyakwazi uba angayihlamba. Hayi ke ugqibile rhoyi. Masikhawuleze sijonge abaphulaphuli bangena besithini. Camago ekhaya, molweni? Ndicamagusha emakheni Camago. ndithi makube xhosa kube yele. Ndibulise kubawo uRhoyi, ndithi ndiyabulisa kakhulu. Kuba uRhoyi ndinento endiyithandayo kuba kaloku siyaphikisana apha. Athi omnye hayi ingcawe iyabolekisa kwatsha kavutha, ndibe ndiqola uba ingcawe zange yabolekisa uba yeyakho. Ndibe futhi ndiyazi okokuba ingcawe phambi koba uyembathe uyithini uyazazisa uyisile, kuba kaloku funeka ubone okokuba unecamagu lengcawe. Bona ngoku apha bendibeva hayi ayisilelwa, noba isilelwa uyayembatha. Awunosuke uthathe phaa ingcawe usuke uyembatha ungakhange uyisilele, kungakhange kuthethwe, ungakhange kucanyagushwe, ingakhange ifakwe isilawu sakowenu, ucanyagushe kuthethwe kube xhosa. Ngoku ndiyavuya uba uRhoyi awubacacisela uba ingcawe ayibolekisi ingcawe soze. Uba awunayo ingcawe yembatha ishiti, thatha ishiti elimhlophe wembathe, not uba uthathe ingcawe yomnye umntu ecanyagushelweyo. Mandicamegushe uba uRhoyi ndithi cama. Camago, Enye into ndithethe njengemsasazi. Bakhona abantu abangayaziyo like amakhosikazi. Abantu abangamakhosikazi abaziphathi ingcawe uba loku zezekhaya. Akasondeli nosondela kwingcawe. Ingcawe ihlanjwa zintombi zilikhaya. Umntu ongumama akayiphathi kwa ingcawe. Ngoku ndidla ngobona athi hayi mna ndiyayiphatha ingcawe ngondiyinkosikazi, ndithi hayi mna ke ndiyathanda unqanda apha ekhaya, ndithi ayenziwa loo nto apha kwabawo. Amagusa sasa. Nkosi Maqhudeni, siyabulela kwelaa cala. Usikhungo Jiya kweli cala esithi Mnqongo, xa kukho umcimbi emangqongweni wengcawe ndibe mna ndinguNdlovu, ndiyakwazi uxoya eyam ingcawe ndiyozimasa phaa emangqongweni ngeyam ingcawe. Umcimbi usemangqongweni, mna ndinguNdlovu, ndiyaya emangqongweni ndiyixwaye, ndiyibeke apha kum ekugxini, ndiya phaa emangqongweni eyam ingcawe. Iyenzeka naloo nto? Uyabuza kwelaa cala lingaphaya uNdlovu. Njalo ke 0738491140 siyakutshekisha ke naphaa kuFacebook Amasiko Nezithethe @Vukani Community Radio. Kungenjalo uyawungena kweliya icala lithi Vukani Community Radio. Sikuve ungena usithini, masive omnye kweli cala. Molokhaya. Mani Camagusha Mnqongo. Camago tata. Ndibulise mani ngobu busuku banamhlanje. Ndibulise uRhoyi. Ngutata wona uzithethyana lo. Tano Zithethyana. Sithathu uChisana uPhupho iKandebe. Umalume kumqulu. Mnqongo. Ndinombuzo mani. Ndinazo ingcawe apha endlini. Ndinayo eyam ingcawe. Ndinayo ingcawe kaNozithethyana lo wam bendisandamngenisa abe yindoda. Ndamazisa ke phaa emaxhantini uba nantsi ingcawe yakhe. Zilapha endlini ezo ngcawe zombini. Umbuzo wam Mnqongo mnye uthi apha kuRhoyi. uRhoyi uthi
ingcawe yinto yamadoda. Yimva kakuhle. Umbuzo ke ngoku uthi yadibana njani ingcawe nabantu abangasekhoyo abangoomama? Ngoba phayana emotywari xa ungasekho ungumntu ongumama uba nengcawe phaa Nqongo. Ndifuna ucacelwa nje kuloo ndawo mani apha kurhoyi uba kwenze njani kulaa ndawo. Zifike zime emanzini kum zipetye phaa. Loo nto ke Mngqongo bendifuna ubuza nje loo nto ndicacelwe ndanele kuloo ndawo kaMago. Camagu Chisane, siyabulela kakhulu. Ya masingade sibenze babe baninzi kwenzele singakwazi ukuphawula nathi phaa kule icala lingaphaya. Ngamashumi 27 imizuzu phambi kweyethoba entsimbi. Hoyi, mandikunike mkhulwa wam kwaba sele bengenile. Ndibulele mntaka Mngqongo. Ndiphakamise lithi ke ukunqula kokuthandaza ucamagusha kokubulela. Lo mbuzo wokugqibela mntaka Mngqongo ndiyawuthanda ngoba enyanisweni into zilahleka kakhulu xa abantu wena mntana omhle beluswele ulwazi. Ndike ndayibona lena ndayiva le nto mane kuthiwa hayi phaa ihambi ifike, kanti ke mntaka Mngqongo ibingenganga nabani na ocamlayo kuloo nto leyo. Umzekelo sinabantu Mngqongo sibiza ngento yokubana ngabantu abamhlophe. Xa kuqhutywa umcimbi mntaka Mngqongo wegqirha uye anikwe icamagu lakhe, kuthi sinikwe icamagu xa kuthe kanti mhlawumbi umoya ungakuyi kakhulukazi ugxile kwecala ngapha kotata aphinde ayinikwe ingcawe. Ngoku angumntu ongumama simnike itshoba simnike umkhondo ngenxa nto yobana sithi unelungelo lokubana ungangena uphelele ukukhokhela ke amakhaya athile ukuqhubela loo micimbi weqhubayo. Zizinto wena mntaka Mngqongo ngoku ezo ebeziye ngento yobana ngenxa uba iligugu kuye loo ngcawe leyo athi hayi eyona ibaluleke kakhulu le yasekhaya ngoba ngoku ndiyolala ecaleni kwamathambo asekhaya. Ze kunyanzeleke into yokubana kwenziwe ke ngoku into ebumila bunjalo mntaka Mngqongo. Ngaphandle kwaloo nto hayi mntana omhle bengamelanga into yokubana iyangena. Oyena mntu unelungelo lokubana angambatha mhlawumbi okanye angagqunywa ngengcawe yakhe ngumntu mntana omhle onentsimbi xa siya kwicala labantu abangoomama. Ya iyavakala. Nanku Ndlovu uba ngaba nanku umcimbi phaa korhoyi, ndiyakwazi uxathwa eyam ingcawe ndiye phaa emcimbini. Mntaka Mngqongo umcimbi xa sithetha ngesiko lelamathile wona bhuti omdala. Xa usithi uqhuba umcimbi woMngqongo ngowomngqongo. Xa ndingenanto mna indifunayo emangqongweni andikwazi ngokuzibhaqa sendimbathe ingcawe yakorhoyi kwenye inkundla wena mntana omhle. Noko loo nto le ndicingela uba fama wena bhuti omdala icacile. Uyafana nje nobana singathi apha le ngcawe uyimbathayo okanye phofu mandiyilungise ngolu hlobo ndithi indoda xa ibheka emangqongweni engurhoyi kube kukho loo mcimbi ukhoyo iya njengengqina. Ngakho ke iyokujonga nje ngeliso lemibona into yobana ingaba zonke izinto zenziwe ze kuthi ke ngoku namathambo lokuthula abe ngamangqina kule nto iqhutywe apho into yokubana hayi into ethile enyanisweni yayenziwe. Oomngqongo zange bayiqhube bodwa ngoba once wayiqhuba into mntaka Mngqongo inobugqi ngokuphakathi xa niqhuba ningomngqongo ninodwa zezenu ezo esingazi nezikhankanywe nozikhankanya. Kanti xa izawufunisa into yobana kubekho amadoda okuhlala egameni lokubana azongqina, loo nto ithetha into yobana ngolisiko liyatsho liyaphelela. Ngakho ke mntwana omhle xa uzongqina awukwazi into yokubana ngokuzibhaqe sowufana nabantu beli khaya. Ngakho ke ayamkelekanga loo nto leyo mntwana omhle kwaye futhi ndiqinisele naxa unoyenza ayinofaneleka. Camagu tata basive omnye umphulaphuli, molweni ekhaya. Bhota Ntsundu, Molweni Bhota tata, Mngqongo, molweni. mandibulise nalapho kurhoyi. Bamcethe lo. Herhoyi nawe Ntsundu, ndingumntu wena uyathanda ukuzilandelela izinto kakuhle ndiqonde ke. Ndingumntu onemibuzo, ndicela ukuthi ke ningadinwa ke kuthanda ubuza kwam. Yeba urhoyi, ndinalo mbuzo ndifuna ukuwuqonda ngengcawa le siphethe umxholo wayo. Ngoba kaloku into ebangwa ndibe nalo mbuzo into yoba ndiyaqonda wena aba bamhlophe bafike emva kweli kukudala ke ookhokho bethu esebalala bekhona kweli lizwe. Ngoku ke ngoku ingcawa lena ke ngoku mosi yingubo mosi lena, ingubo ke leyo ithengwa evenkileni, ngamanye amagama lilaphu. Sibe sisazi ke rhoyi uba ilaphu leza nabamhlophe. Ngoku umbuzo kule ndawo, phaa ngaphambili ingcawa le ibisenziwa ngantoni? Ngoba kaloku ingubo ndithi ibingekho, ilaphu lize nabamhlophe ngokolwam ulwazi ke, kodwa ke uyawundiphikisa ke rhoyi uba ndinolwazi olungaphelelanga.
kodwa ke lapho le nto ilapho ingathi ize nabantu abamhlophe ukufika kwabo phaa ngaphambili ke xa ndikhumbula kakhe bekuzingelwa mos njengakulo wam kumnombo bekuzingelwa phaa ke ngamatolo kombathwe ke zamfene. Ngoku endifuna ukuqonda ke into yobana ingcawe le ibisenziwa ngantoni phaa ngaphambili okanye ke iyawube ibingekho ke indawo yayo ibithathwe yintoni phaa ngaphambili. Mandibe ndisima ke kule ndawo ngumcethe lo lapha ecala. Ya, Enkosi ngeza kuthi. Camagu uba umcethe. Ndiyaqonda rhoyi uba umcethe inoba usibambe phakathi. Ndiyaqonda uba ngaba inoba usibambe phakathi uba umcethe kweli cala lingapha okanye uyivule ireyidiyo yakhe sele singenile kweli cala ngoba ubuyicacisile. Kodwa ke ndiyakucela rhoyi ungadinwa hleze uyibambe phakathi ke nyhani siphinde simcacisele uba ngaba sekuvela ingcawe le ivela phi kulo mbuzo wakhe uba umcethe. Camagu rhoyi. Camagu mntakamngqongo, enyanisweni namntana omhle ndiqinisekile into yokubana ayinguye yedwa umuntu oyikhwela noko sethande ukuba phambulana. Kodwa ke masiyilungise ngolu hlobo sithi le nto iyingcawe lifele lebhokhwe limbala omhlophe ze libuye libe namanqina amnyama okanye ndithi yibhokhwe ngenkqu ebizwa ke into yobana ke yibhokhwe yamadoda. Ngakho ke elifele ke wena bawo belifuduka lisetyenziswa lifele lebhokhwe libe ke lingqale ngqu ebhokhweni. Nditsho ndiyivala kuloo ndawo andifuna uyinabisa kakhulu wena mntakamngqongo ngoba ndicinga uba fama icacile into yobana le nto sithetha ngayo apha le nto iyingcawe yibhokhwe. Ingcawe yibhokhwe utsho kwelaa cala lingaphaya urhoyi uba ngaba ibhokhwe leyo yayisetyenziswa injalo nje isetyenziselwa amadoda ngelaa xesha imicimbi enqamne namadoda kwakusetyenziswa le bhokhwe kuthiwa ingcawe xa ibizwa. Ze kuthatha ifele layo kuye kwenzeke ke uba ngaba xa kukho loo micimbi amadoda ombathe elo fele kwafika lapho ke leli ke selingenele le ndaweni yalaa bhokhwe. Masibambe omnye umphulaphuli simvungene esithini kwelinye icala. Camagu ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni msasazi. Molweni tata. Ngumqwathi lona umtshaba Yiza mqwathi. apha eNgcobo. Ndicela uqonda kutata lo into yokubana kuyakwazeka na into yobana ndithi ndingumqwathi ndinengcawe yasekhaya emaqwathini, ndikwazi ubana futhi ndihambe ndiyojonga apha kulo mama emaMpingeni ndiphinde ndibe nengcawe yaphaya okanye ndithatha le ngcawe yalapha ekhaya ndiye ngayo kulo mama xa kukho umcimbi okhoyo kulo mama ofunisa ingcawe. Enkosi kakhulu. Ya, ndiyawuthanda lo mbuzo. Ya, rhoyi, njengamtshana emandungwaneni ndiyakwazi uxathi ingcawe yam yasemangqongweni ndiye kulo mama emandungwaneni ngengcawe yam. Camagu. Camagu mntakamngqongo, yakhe yathi ke yona mngqongo enye indoda yakwazi ukuthetha yathi ngenxa yento yobana kukho ubuhlobo bakhiweyo ungakwazi, kodwa ke mna ndima ngaphesheya kuloo nto leyo mntanomhle. Le ngcawe yenzelwe ukukhokhela amasiko akoorhoyi, ngakho ke funeke ibe kanti inyathela zonke iinkundla zoorhoyi hayi kwezomnye umzi. Ngakho ke mntanomhle awukwazi futhi ukuba kuthiwe uzoba neengcawe ezimbini ngoba ingcawe le inyanzeleke into yobana ibe kanti iyamiliselwa uba siyakhumbula kakuhle. Ngakho ke ngumntanomhle xa uya kokwenu okanye mhlawumbi uya kulo mama wakho egameni lokubana ungumtshana, hayi uqoqa mntanomhle noba ungaphatha mhlawumbi elo lapho uliphathayo ke uyawufika ulizuze phaa egameni lokubana kuthiwe kuhloniphile ngoba lisiko eliqhutywa apha. Kodwa into yobana uzawuxakatha ingcawe emathileni loo nto leyo ingakutsalela amanzi ngokuphela mntanomhle. Nkosi rhoyi. Molweni ekhaya. Camagu uba umngqongo. Ndibulise nalapho kutata urhoyi. Hayi mna ayikho enye into endizayingenela, ndizawungena nje ngenele ukuthi ndibamba ngazo zozibini. Ndiyabulela mngqongo ngoba ude usiphathele umntu ozasisombululela. Ndibulele nalapha kutata urhoyi, hayi sendivile. Ndivile nam ndicinga uthenga loo ngcawe, ndizayithenga ndinolwazi. Kaloku ookhokho bethu ootamkhulu bethu bayazilahlekisa ngoku, awalahlile amasiko nezithethe. Ndibulele, mandithi phambili ngevukane. Enkosi, nguRhuleni Thabiso lapha eTsonga umtshaye ngomfini. Mntakarhuleni, Nkosi mntakarhuleni, ndiyabulela. Masikhangele omnye umphulaphuli ungena esithini. Molo ekhaya. Molo mngqongo. Molweni.
ingcawe yikatata yikamama. Ingcawe umfazi xa zawutshata ungena ngayo ebuhlanti emzini eyithengelwa kowabo. Akekho umfazi oqhutywa idule engenayo ingcawe. YesiXhosa ingcawe. Ingcawe iyombathwa nasemini ebuya ngayo emgidini ngaphandle kwemicimbi le. Yikatata ingcawe yayombatha. Umntu angawumbathiyo ngumama cha, le wayesenayo kowabo. Jonga le nto umama awukombathiswa ingcawe xa sibethabile. Ubeze nayo kowabo ingcawe kowabo leyo. Umfazi ungena ebuhlanti ngengcawe mbongo Camakho. Okay dad, siyabulela Camakho. Kaloku phambili abakhwetha besuka ngubo egusha ingcawe ingekho. Ingcawe zovele kwakuphele amafele egusha ube xathungwayo. Ungabe kombathwa abakhwetha. Avele ingcawe. Alright, Nkosi tata. Nkosi. Siyabulela masijonga omnye umphulaphuli kweli cala ungena esithini nakuba umcethe buyo. Bamcethe? hayi ke ndiyabulela barhoyi, ndiyabulela. Mandibulele nakuwe Ntsundu, mandibulele Mngqongo mani. Burhu. Ke ninyanisile, hayi ndiyibambe phambili. Uyabona ndivile ke ngoku, ndiyabulela zibeku zakuthi mani, ndonelisekile. Laa nto ukhwela itreyini wena andanoba ndisagcuza nana ngosendixheke. Uyagcuza. Ndiyabulela maxhosa wami, Nkosi wam. Nkosi Cizama mani, siyabulela bamcethe kwelaa cala lingaphaya. Nisuzuma sezibe 13 phambi kweyethoba siwazela ngomva mazomoya. Masikhangele ungena esithini umphulaphuli Mordecai. Yemhlekazi. Yetata. Igama elithi ngcawe ligama ebekubizwa ngalo ibhokhwe ngabathwa. Igama elithi ngcawe ligama lebhokhwe ngokwabathwa. Abathwa ubuninzi bezilo bebenamagama wazo. Ingcawe, uThixo nezinye izinto ngamagama asuka kubathwa lawo. Igama elithi ngcawe ligama lebhokhwe ngokwabathwa. Kumla ke thina singabantu abasuka ngakumantla weAfrika sifike apha kubathwa. Ibhokhwe ikhona, abathwa besithi yingcawe, ligama lesibhulu ubhokhwe. Le ngubo, ingubo mos yinto enithwe ngomatshini wasentshona, which means ifika izolo le ngubo, kuthiwe nayo yingcawe, ithiywe ngegama lebhokhwe ngcawe ngokwabathwa, kuba abathwa le ngubo yambathwa imhlophe ngoku kuthiwa yingcawe babesambatha ifele lala bhokhwe ingcawe. Le abasento abesiDatshi okanye abesibhulu bafike bathi bona bhokhwe, kwathiwa bhokhwe, kodwa ingcawe ligama lebhokhwe ngokolwimi lwabathwa. Ngumqikela lutshoyo eLedifley eMtshekwe eCacadu kuKhalvari. Enkosi. Nkosi tata, Nkosi siyabulela kweliya icala ligapha. Kwakho madoda, imizuzu 14 ziyakhamana kweli cala lingapha. Siphethe umcimbi wengcawe sikunye norhoyi apha. Ningamoyikiseli urhoyi noko indoda wena engafane yoyike. Noyijonga inawo maduma apha ngemva lapha ngaphambili ngoba iyanqoba endodeni, ndiyakuxelela. Rhoyi, phambi koba ndiye kwabanye abaphulaphula, mandikunike mntakwethu mani kuphawule kwaba sebengenile. Yabona mntana Mngqongo, ndiyasithanda isithili sokugqibela into yobana siveze enye into ngokokwakhiwa ke mhlawumbi kwegama. Kancinci nje ukugabadula nje kancinci ukubuyela phaa kwinkonde yam phaa lebikhe yaphawula. Sinezinto mntana Mngqongo esizithethayo
okanye mhlawumbe esizenzayo umzekelo phofu namhlanje ukuba ke kunqabile into yobana isintu silandelwe ngendlela eyiyo wena mntakaMngqongo uba sizibone into yobana kahle izinto ezi zihambe zaphela phi na. Kukho into wena Mngqongo eyobana kuthiwe umtshakazi xa efika emzini uyayinyathelisa inkundla kanye mhlawumbi uyobe qala unyathela inkundla egameni lobana kuthiwe uvuma umendo. Zikhona ke izinto ezenziwa phaa njengale ndlela ekhankanya ngayo ingcawe into yobana umtshakazi lo uyayimbathiswa. Zikhona izinto ezenziwa phaa mntakaMngqongo ibizizinto zelo xesha liyaloo ndawo ngexesha enza le nto ukubonisa le nto ayenzayo. So ndifuna nje ukubana ndengeze nje kulaa nto ayithethayo into yobana hayi enyanisweni zikhona izinto ezenzelwa elo xesha. Umzekelo umfazi emzini akanalungelo lakuphatha mkhonto kodwa ke ngokwamanye amathile xa ewuvuma umendo iyakwazi uwunika umkhonto awuphathe. Uyakwazi bayowuhlaba exhantini kodwa kuphinde kuthiwe akanalungelo ukubana ahambe emaxhantini nezinye izinto. Zizinto ezo wena mntakaMngqongo ufumaniseke uba zizinto zethuba nje lokubana uyenze loo nto leyo kanti awukakhululelwa okanye mhlawumbi okwamiselwa into yobana ube kanti uyayenza loo nto leyo. Kodwa ke xa ibeka ngale ndlela ibeka ngayo umntu omdala ndiyayithanda kwaye futhi nam ndiyakhula nditsho ndisehla kuloo ndawo. Camakho mntana omhle. Camakho Rhoyi, camakho enkosi kakhulu, siyabulela. Nanku Lennox siyapha kuFacebook kuVukani Community Radio sithi Mngqongo mandibulise kuni notata, utsho kakuhle utata uRhoyi, ndimamele kakuhle. Ndisengumfana osemtsha, ndiyafunda Mngqongo, ndingusiyabonga Mnyamane eMidford eNtabethemba. Enkosi, siyabulela kakhulu pha eNtabethemba. Masikhangele ke Rhoyi injalo njoku abanye bangena besithini kwelinye icala kulo umcimbi siwuphetheyo. Masive ngapha kulo mphulaphula ngesithi Mordecai. NtokaNtsundu bendifuna ubuza nalapha Rhoyi Camakho. kodwa ingathi sewuphendule lo mbuzo nto ndiwubuze emva. Bendifuna ubuza uba ngaba ingcawe le iyagqwetheka okanye kufuneka le micimbi imnyama ibe ngezantsi okanye uyakwazi uyijika njengoba ke ndibone xa umntu mhlawumbi ongutata engcwatywa uyibone ijikwa ize ngecala eli cala letsolo libe ngapha libe semacaleni. Ndifuna ubuza uba loo nto akho nto iyithethayo na. Enkosi Mngqongo. Camakho nantso ke indlela, siyabulela. Ya le yento yemigca iyakwazi ukugqwetheka ithini. Alright, kodwa ke masiqale ngapha Mordecai. Masibulise sihambe ngazo zozibini. Sibulise kumntu wonke osevukani, kuba uRhoyi, kuwe Msasi, ubhuti Makhaya. Siyasibulela kakhulu kwiVukani Community Radio, iyasifundisa. Kudala ndiyitsho le nto, nam ndandiyithethile le nto ndathi ingcawe ayibolekisi. Ingabolekisi nje ingcawe ixamakushelwe umntu wayo. Ndilapho mna. Bendiqala uyiva ke mna ke nguMvulu le ndawo yoba yasilelwa ingcawe. Hayi asiyazi apha kweli cala lethu thina. Ingcawe niyazembatha nihambe niyotsho komkhulu. Xa kubekho ikumkani komkhulu yombathe iingcawe zenu. Wonke umntu kwisizwe umbathe ingcawe. Sukube kuyobekwa inkosi. Camakho weNtsundu nakuwe umsasazi uba unanzima. Umsasa kutata imamele iyasifundisa kakhulu iVukani. Enkosi msasazi ubhuti Makhaya. Lapha kungcuka kaWard 17 eledifre kungcuka. Khahleleni inkosi yam phaa ithi Thanzizwe inkosi ibhuti Ntsundu. Nanti kancane uthathela inxiwa, kancane uthathela inxiwa. Awundikwazi kulaa radio wena. Zazi inkosi. Hayi kukhahlelwe nkosi uThanzizwa, siyakhahlela nathi mhlekazi. Alright, njaqo ke mphulaphula eVukani Community Radio. Masikhangele omnye mphulaphula ngelesithini kweli cala Mordecai. Mandingene kwakhona umsasazi ubuxola. Maqhutheni. Msasazi, ebomini bobomi zange ndayiva mna ingcawa imbathwa elonwabeni ngakumbi kwiindawo ezinjengomgidi. Ingcawe ndiyazi yembathwa kumcimbi wekhaya. Kwiinto ezinjeke kuthiwa xa ibizwa kwabanye kuthiwa lisheshekhu. Iyembathwa ke ingcawa. Ootata bathi ngqwadalala bahlale kwelaa cala lootata.
elo xesha elo oomama basondeli nosondela phayana, uba kaloku utywala napho apha. Babetha baya kweli cala, bahamba kweli cala loomama bahambela khona. Ingcawa yinto ehloniphekileyo kuba kaloku yinto yesiko. Not uba umbathe ingcawe emigidini naselonwabeni, zange ndayiva ingiyaqala. Kodwa ke hayi, andithethi loo nto. Ukhona ubawo uMasoka, uyakho ayiphendule kancane. Bamakho baqhude nantso ke indlela kwekhuphulaphula siya kuyikwela ke ngoku siya ekuyivaleni ekuyiqukumbeleni uyawuphawula nje urhoyi sijonge emveni koba ebuya kwelaa cala lingaphaya into yokuba ngaba bekho abokugqibela emva koko simkhulule phaa. Hoyi mandiphinde ndibuyele kuwe dada, sishekelwe imizuzu esixhenxe abathu siyivale nkqubo. Mntakamngqongqo, ndikhe ndabukhwankqiseka wena mntakamngqongqo ndikhe aphakama qha ke andingomntu uvamileyo wena mntana omhle into yokubana ndithi into ndiyayikhaba emntwini ngoba uyobe mhlawumbi ethetha ngolwazi okanye futhi nangamava akhe. Le nto ithethwa ngumzali wam apha ndiyayithanda kulaa mazwi akho okugqibela athi ingcawe lena ayonto mngqongo sokuyitsibele nje wenza isinoba kanjani ngayo. Ndikhe ndathi ukulala ngayo mntakamngqongqo xa umzekelo uziphehlile eso silawu sakho usiphehlayo uthi uqonda uba okay njengoba ndisenza olu hlobo nje masendiyenza le nto ibe bumila buphelela wena mntakamngqongqo. Mhlawumbi uzicelela umsebenzi okanye wenza loo nto uyenzayo uyiqhubela mhlawumbi endlini enkulu okanye ebuhlanti, uqonde ke ngoku ingcawe yakho ungayiphatha egameni lokuhlonipha. Awusuke nje uvele uyitsibele nje uthi hayi ndidontsa ingcawe yam namhlanje ndiyolala ngayo. Umzekelo wona mntakamngqongqo, sinemicimbi efana nale micimbi ebaluleke kakhulu into yokubana ingcawe ungayisebenzisa kuyo. Umzekelo isheshe iguse elikhankanyile, sithethe ngemvukamoya ekhaya mntakamngqongqo, sithethe ngokubuyiswa, sithethe ngokukhapha wena mntakamngqongqo, sithethe ngokufakwa kwabantu abadala ekhaya. Zizinto ezo okanye ngamasiko lawo anyanzelisa into yokubana le nto iyingcawe ibe kanti isemntwini ngelo xesha elo. And emveni koko wona mntakamngqongqo uyithathe uyihloniphe futhi emveni koko loo ngcawe le ifana nento zobana wona mntakamngqongqo izinto ezifana nezidanga amaxabiso wazo awasekho namhlanje xa siqwalasela, kanti isidanga besifuduka sibumila bufana nengcawe le, ngoba le micimbi ndikhankanyayo funeka ibe kanti isiqweqwe sele entloko, xa ungenasiqweqwe ufaka isangcawe nezinye izinto ukubheka phaa ngokokuhlonipha ke isiko lakowenu. Iintsimbi ke ukutsho mhlawumbi ngamagama aphandle, iintsimbi zekhaya, yonke laa nto leya nazo zibe zingabolekisi, ngoba xa sithetha ngesidanga wena mntakamngqongqo, isidanga esawukwazi usuke uzibhaqe ngoku sowuzonxiba esam isidanga side sitsho isiXhosa siyibeke icace into yokubana musa ukutshila ngesidanga senye indoda. Loo nto ibeka ivakale into yokubana isidanga esumntu ibane sesakhe. Sinemingca ngemingca engafaniyo ke mntakamngqongqo, amakhabathi sothe wawanyathela ngokokumela isiko ngendlela mhlawumbi ethile. Ndingathi iyafana nento kuthiwa uyawongwa ngomnye umngca. Umntu osenzayo ngudade oba ukwalapha endlini, awusiyeli evenkileni. So ndizama ukuthi ke mntana omhle, le nto ithethwa apha ngudadewethu ndiyayithanda kwaye futhi ibalulekile, ngoba inyaniso lento yobana izinto ezo mntakamngqongqo zalapha kwisiNtu zilahleka kakhulu xa se umntu efuna ukhangela into yobana kuza kwenzeka ntoni xa ndithe into ethile ndayenza. Kulapho ke ngoku ingxaki yoba khona hayi andinayo le, ngoba kudala mani ndizithembisa into yokubana ndizayithenga. Xa ndithathe kamngqongqo izakwaziwa ngubani phaa ekhaya uba ayoyam. Uyayibona into ezinjengezo, ngoba sekwehlekwa izinga kwayexabiso elithi xa unale ngubo kunyanzelekile into yokubana kube kanti uyayiveza phakathi kwekhaya ikhululelo. Umzekelo ndikhe ndathi xa ndikhankanya ndathi xa uvula ingxowa njengomfana ophuma ingxowa nomfazi wakho, ingubo funeka ibe khona ukubonakala. Xa isenzekile ayibikho uyawuthi uphinde uyingxengxezele uyisilele ngenye ithuba ukuyazisa ke into yokubana yinto ozobe uqhuba ngayo ekhaya apha kulo mzi lo. So ukuza ke kwimpendulo kamntakwethu phaa bekhe wayibuza into ethi ingaba imingca lena ithetha ntoni na. Mntanomhle, imingca lena yelantuza icala ndikhe ndayiphatha into ethi iba necala oyazi uba eli cala umzekelo xa kusenziwa ezo zinto ngokwezithako ke mhlawumbi wena ngokobugqiba kokwenu ngendlela eniqhuba ngayo kokwenu, ingcawe lena iyaqiniswa ngabanye abantu. Ayonto nje unosuke uyitsibele nje egameni lokubana kuthiwa hayi nantsi ndiyenza ibhekile umqombothi kuphela ngolo hlobo. Zikhona izinto efuneka uzisebenzile, ngoba niyawubona isiko lakokwenu ungqongqo lingasaphumelelwayo mhlawumbi kungenzeki izinto kanti uchanukwa kwesambatho sembathileyo. Okubalulekileyo mntakamngqongqo kunye ndiphantse ndakushiya futhi, ingcawe lena mntanomhle asiyembathi mna nawe sibe sinekratshi lapha ngaphakathi entliziyweni zethu. Xa sinaloo nto sinengxaki nayo kubalulekile into yokubana siyingxengxezele. Mntakwethu, njengoba ndikhe ndakunyathela phaa, ndiyicelela uxolo loo nto leyo. Amazwi athethileyo kuwo mntakwethu awekho mahle, ngakho ke ndiyicela uxolo loo nto leyo. Zizinto
ezo mntakamnqongo ezenza into yokubana kubonakala ubana le ngubo njengoba siyimbethe egameni lokubana senza uxolo phakathi kwethu. Ayonto nje ndingasuke ndithi uyakwazi ukudonseka nomnye adonseka siye sijamelene epeqandini xa engakhaleli ndithi sapho lomkhondo wena. Zizinto ezo ezingahambi ngaloo ndlela. Kubalulekile into yobana kubekho uxolo phakathi kwekhaya. Loo nto ke mntakamnqongo funeka into yokubana nentlabi yekhaya ezawuthi xa isiza ifike nengcawe yayo. Uba umsimbo uchutywa ngoLwesihlanu iyawufika mhlawumbi yona ngoLwesibini ukuya kuLwesithathu egameni lokubana izozila lo msitho. Zonke izinto ezenziwayo zenziwa ilapho kumcimbi onehlahla. Eli hlahla ke kuthethwa ngalo lomka. Kubalulekile into yobana xa ukhiwa laa mka ikhona indoda ezawuphatha umkhondo ukukhokhela yonke le nto iqhubeka apho wona mntakamnqongo. Zizinto ke ngoku ezo ezenziwa yindoda embatha ingcawe. Njengoba sekhe ndatsho ndathi ingcawe lena yonke indoda enomfazi enomzi kumele zelebe kanti inayo. Kanti ke naxa ke mhlawumbi umntana ebuya esuthwini uthe wona qona mawumthengele uyakwazi ukuba naye ayiphathe. Kanti ke apha ehambeni kwethuba kwanyanzeleka into yokubana ingcawe yakhe yaziswe kuye ngokubana isilelwe kwenzo zinto fama ziyenziwa kuyo ngokwamakhaya ngamakhaya. Mandehle mntakamnqongo. Samakho Rhoyi masijonga abokugqibela uthi apha napha ke-SMS bethunana 47126 ndiyabona ungenile phaa sithi bawuntsundu ingcawe ndiyazi isambathwa kwimicimbi yekhaya nguNyawuza Dakile lo uzithembile eMcambalaleni camakho. Right, enkosi kakhulu nje abokugqibela bethunana ixesha selisityile siza kuyivala kweli icala lengapha. Masiva apha camakho ekhaya Wena msasasi. Molweni tata. Ingene msasasi. Ngijolile apha engco. Jola. Hayi msasasi. Hey. Ndimamele msasasi. Kukho tata ingwevu leya ibike yangena ithi ingcawe iyombathwa nasemigidini. Hayi, indawo azifani. Abaphulaphuli nabangafuni ukuphikisa. Indawo azifani msasasi. Camakho. Umzekelo ngapha koomaXhorha ingcawe nxa kunomgidi kunxitywa iintsimbi zamaxhego ngootata manditsho. Most yootata ingakumbi aba badala banxiba iintsimbi, bathwale iziqwekwe zabo kunxitywe iintsimbi ngoneentsimbi. Wombathwa ingcawe ufike kufoliwe kubhekwa emgidini elaa xesha. Akuyanga mcimbini kuyiwe emgidini. So iindawo azifani. Umzekelo kukho abathi inantsika ingcawe iyasilela. Nabo singabaphikisi kuba thina singayisileli kule ndawo yethu. Nathi ngabo bangasiphikisi bathi ingcawe iyasilela. Iindawo ezi azifani. Singamamfengu, singamampondomise, singamabomvane, sizintontoni yabo. So ndizama ukuthi ndimamele msakazi, ndimamele iza kakuhle. Siyafunda. Kona ezinto zisithiwa zonke ziyenzeka kwiindawo zazo. Enkosi. Okanye zenzeka ngokweendawo zazo. Ziyenzeka zonke. Umntu uthetha into. Alright, ndicela ukubambata ngenxa yexesha unondaba phaa uzondibetha unondaba phaa. Nxa bethuna khe ndingafikelelanga kubo ixesha selizlisike kakhulu. Rhoyi, masiyivale tata amazwi akho okugqibela, masiyivale. Mntakamnqongo mandiwavala nje into ezabe mafutshane namhla ndingangimoshelanga thuba ndithi iyawusinceda into yokubana sithi cuncembe ukubuyela emva. Ukubuyela kwethu emva ke ingcambu yinto yobana le nto ibiqale yayintoni phambi kokubana ibe yile nto iyiyo namhlanje. Basikhe sakwazi ukuchana uba ibiyintoni phambi kokuba ibe yile nto iyiyo namhlanje sakwazi ubana mnqongo sikwazi ukulungisa. Siyiyeke imvakalelo yobana siziva njani ngayo le nto, sithethe ngento yokubana ibifuduka yintoni phambi kokubana ibe kule ndawo. Nditsho ndisehla mna nomhle camakho. Thubeko Rhoyi, siyabulela ngexesha lakho usukubenzelwa tata. Bulela mna mntana omhle camakho. Alright, camakho. Alright, masimbambe njalo.